qurbanê Leylanê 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 lê bavo bira bi qurbanê Leylanê. Leylanê ez û tene Leylanê lê didê wa hev girtine Leylanê Leylanê ez û tene Leylanê lê didê wa hev girtine Leylanê ê guneyê sosine Leylanê lê ê guneyê sosine Leylanê ê guneyê sosine Leylanê ê guneyê sosine Leylanê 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 bana eyda qurbanê Leylanê. Zîwana nav gelima Leylanê lê pencana dest hakima Leylanê Zîwana nav gelima Leylanê pencana dest hakima Leylanê Baswara himme himme Leylanê lê yarê Leylo hakime Leylanê Baswara himme himme Leylanê lê yarê Leylo hakime Leylanê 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 ha Leylanê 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 bara eyda qurbanê Leylanê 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 bavo bira qurbanê Leylanê. Belê ji Qamişlo êvara we xweş û geş be, guhdar û bînerên bernameya Hunervîn. Wek her car hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin. Her wiha jî hûn dikarin weşana me ya zindî li ser rûpela me Bûyer Erebî bibînin. Ji ber me got bernameya Hunervîn bo xizmeta huner û hunermendên Rojavayê Kurdistanê hatiye amadekirin. Em hewl didin ku kesekî ji vê bernameyê bêpar nehêlin. Belê mêvanê xeleka min ya vê heftiyê wê hunermend Azad Berfo be. Ka em bi hev re bi xêrhatina hunermendên xwe bikin, dûr neçin em nêz li we vedigerin. Lê rewşê rewşenê paqûkê li te re benê Lê rewşê rewşenê paqûkê li te re benê Qîz û xort ev zewicîn ez û te mane bi tenê Ez û te mane bi tenê Qîz û xort ev zewicîn ez û te mane bi tenê Ez û te mane bi tenê. Qîz û xort ev zewicîn ez û te mane bi tenê Ez û te mane bi tenê. Tu bi hesna xwe bi nav û dengî Tu sosina heft rengî Tu bi hesna xwe bi nav û dengî Tu sosina heft rengî Ma melbendî te kengî Wê gul bigiyê wê sosinê Wê gul bigiyê wê sosinê Ma melbendî te kengî Wê dil bigiyê wê sosinê Wê dil bigiyê wê sosinê. Lê rewşê rewşenê paqûkê li te re benê. Belê guhdar û bînerên bernameya Hunervîn, em îro dîsa li gel we ne bi hunermendekî nû. Bi hunermend Azad Berfo re. Tu bi xêr hatî Azad. Gelek spas. Gelek spas. Em kêfxweş in tîro mêvanê bernama me yî. Ez jî gelekî kêfxweş im bernameyê we re û bi te re jî. Gelek spas. Gelek spas ji bo hatina te. Azad ji xwe berî her tiştî em ê stranekî bi dengê te guhdar kin wek sîstema bername û em ê piştre vegerin sihbeta xwe li gel te. Tê çi ji me re bêje? Strankê ê mamostê Nemir Seîd Yûsif. Belê. Fermo. Bi dîtin ke min dil da te, te dilê min ji xwe re şand. Min dehfek li ber te veda, wez dihatim ketme pêşî. Min dehfek li ber te veda, wez dihatim ketme pêşî. Min bang kiriye li min fitilî Li pay bêket kes jû gulî Min bang kiriye li min fitilî Li pay bêket kes jû gulî Min xweziya dil jê re bêjim Zimanê min li hev herbilî Min xweziya dil jê re bêjim Zimanê min li hev herbilî. Xwezî carek gota bila wê şa bibana ev dila Xwezî carek gota bila wê şa bibana ev dila Bejin weke dara gula vê buharê tu pişkivî Bejin weke dara gula vê buharê tu pişkivî Min ba kiriye li min fitilî li pay bêket kes jû gulî Min ba kiriye li min fitilî li pay bêket kes jû gulî Min xweziya dil jê re bêjim zimanê min li hev herbilî Min xweziya dil jê re bêjim zimanê min hev herbilî. Her hebî Azad. Deng her li dinê be. Herê tu a dikare amûra xwe deyne. Neşte. Ji bo nêzîk bijî. Belê, belê. Gelek spas carekî din dengî we her li dinê bi Azad Berfo. Azad Berfo tê nasîne? Xweş Azad Berfo. Azad tê çawa xwe bide naskirin? Em hinekî kurte jiyana te nas bikin. Azad Berfo kî ye? Ez azad im beriya na me got jî me got kunya min bi xwe Hesen im bes ez ji malbata Berfo me. Belê wek wek mala Berfo tê nasîn. Eşî navê eşîreyê Berfoyî. Belê. Û em li Qamişlo em rabûn em li vir çêbûn em li Qamişlo rabûn. Belê. Û heta na jî em li vê de ne. Belê hûn li Qamişlo ne. Em li Qamişlo ne. Hûn ji kîja gundî taybet gundê we yê? Em ji gundê Agûlê ne. Ha hûn ji Agûlê ne. Baş. Û hûn tu li wir çêbû ya tu li Qamişlo çêbû? Li Agûlê çêbûm. Ha, tu li Bes li Agûlê. Qamişlo mezin bûn û Belê. dibêjim. Tu li Qamişlo mezin bû. Baş, gelek spas. Azad. Spas xweş. Azad em ê silavekî li bînera bikin. Kesê li me guhdar dikin li ser ya weşana zindî û ez ê vegerim gel te. Kerem bike. Baş. Guhdar û bînerên me hûn bi xêr hatin. Ew jî li benda me ne Azad. Her wiha Nasir, Nasir Îbrahîm, Leyla Elî dibêje êvara we bi xêr, dengê we her li dinê be. Gelek spas. Emîn jî dibêje êvar baş. Êvar baş silavê me ji gişar hene. Êvara we jî bi xêr kesê li me guhdar û temaşe dikin ji xwe silavê mêvanê me ji bo we hene gelek spas ji bo we kesên li me guhdar dikin kesên me dişopînin her wiha Merwan Merwan jî gurzekî gul ji me re şandiye Azad Azad jî dibêje dengê mamoste Azad hinekî kêm bi nizanim kesên li ser kontrolê karibin dengê mamoste dema distrê dengî wî ji xwe bînerê me ew dibêjin deng kêm bi dibêjin deng cema xuyanî dike ku deng baş bi jî dikarin guhdar û bînerên me dikarin binivîsînin. Em wa spas dikin bi rastî jî ku li ser ya weşana zindî. Gelek spas Azad, silavê wan jî ji bo te hene. Dibêje Ehle Ebû Xelîl. Gelek spas. Her wiha Emîn Berzanî Fêsa jî dibê êvara we bi xêr. Gelek spas Ristem jî dibêje silav û rêzê min ji bo we hene. Gelek spas. Her wiha Diya Azad jî dibêje we ronî daye. Gelek spas. Kesên li ser ya weşana zindî hûn dikarin komêntên xwe rê bikin li ser ya weşana zindî em ê carekî din li we vegerin em ê herin gel carekî din mêvanê xwe û bi rastî jî Azad di di bernameya me de pir stran tên xwestin. Em hatin ji bo em bi strêna Belê em hatine ji bo strana bêjin helbet. Ji xwe em jî hatine ji bo strana bêjin mêvanê me jî amade ne. Got strana ji bo we bêjin gelek spas her wiha Hesên jî komêntek ji me rê kirî gelek spas. Dibêje silavê min bi taybet ji Azad re hene. Silavê min jî jê re ne. Gelek spas gelek spas ji bo we jî. Ji xwe hunermendên me ana wê stranekî din jî ji we re bêjin. Azad te çi amade kirî? Bi Xwedê te dî ji ber ku ji ewil de ji destpêkê de yanî hêwayeta me biçûkanî Seîd Yûsif bû û Ebdulqadir bûn stranê wan a kêfa me ji war tê. Teban rehma Xwedê lê bi Seîd Yûsif medresak me bû û Ebdulqadir Silêman jî li Kurdistanê gelek silavê me jê re hene. Belê silavê me jî ji bo wî hene. Yanî ev stranê wan ê gem. Rast e tu bêtirî xwe tu bi staylê wan distrê jî baş e xweş e staylekî xweş e. Çûkaniya me de bû me li wa guhdar dikir. Belê û kes nî li vê dekê ne hunermendên me yî navdar in yê li Rojava bûn jî bêtirî xwe hunermendên me bi wa bandor dibûn. Rast e rast. Belê. Azad tê çi bêjim e? Em îro te biwestînin Azad. Em ê strankî di Seîd Yûsif bêjin. Belê. Derbal mixe Biraz birîn darê te bim Ax min biêşîn hema ku ez li cem te bim Derbal mixe biraz birîn darê te bim. Dema ku ez li cem te bim Ne şerm e ez bimirim ji derdê evînê Min bikuje beraz birîndarê te bim Ne şerm e ez bimirim ji derdê evînê Min bikuje beraz birîndarê te bim. Min serê xwe rakir, min dî dîlber ditawiya, ditawiya. Memkê wê xuya kir, weke rêka lav diçiya, lav diçiya. Min serê xwe rakir, min dî dîlber ditawiya, ditawiya. Memkê wê xuya kir, weke rêka lav diçiya, lav diçiya. Me çîrokê dil digotin, lê her tişt xwe nayê gotin. Me çîrokê dil digotin, lê her tişt xwe nayê gotin. Digot dil nayê firotin, dilê kesî nekiriya. Digot dil nayê firotin, dilê kesî nekiriya. Min serê xwe rakir, min dî dîlber ditawiya, ditawiya. Memkê wê xuya kir, weke rêka nav diçiya, nav diçiya. Wey gelek spas. Dengê te her li dinê bi Azad. Wey tu sax bû dengê te jî li dinyê bi. Gelek spas ji bo te Her demê. Sax bû gelek spas ji bo te û ji bo hatina te û ev stranên xweş tu dibêje. Sax bû. Azad em hinekî behsa destpêka te bikin di bisqê û stranbêjiyê de. Te kengî dest pê kir? Kîjan sal bû? Di ana berî ana min got stran hîwayeta min bûn ji piçûkanî de. Yanî ez sefa çara bûm. Ez çûm min dewra a bisqê vekir û taban berê jî yanî hîwayeta min bû û xalanê min jî hunermend in. Yanî xalê min Cemal û Ferîd bavê Aram û kalkê min dengbêj in. Belê, silavê me ji bo wan hene. Silavê min jî ji wan hene taban. Kalkê min Zêdan bavê Ferîd yanî teşcîa min gelkî ji cem wan bû. Gelkî xalanê min gelkî misaede min kirin vî tiştî re û Wek mişter got hîwayeta min bû yanî ez zû elimîm. Belê. Yanî ji wê çaxê dikarim bê min dest pê kir heta Dema tu çû bi amûra bisqê kî te fêr kir Azad? Li cem Doktor Mihemed Ezîz Zaza. Ha baş. Û Ustaz Kamîran jî silavê min ji her du re hene. Belê Ustaz Kamîran jî li Hewlêrê yî silavê me ji bo wî hene. Silavê me jî jê re hene. Baş. Li cem Îmam ez bûm û Silêman Ezîz Silavê me jê re ne, ez jî pev re bûm. Helbet silavê me jî ji bo wan hene. Kî bêtir bi te re alîkar bû Azad? Dema te dest bi hunerê kir. Xalê min Cemal. Xalê te. Silavê min jê re ne li Îmarat ana. Belê. Silavê me jî ji bo wî hene. Gelekî musaeda min kir û ez şecaandim gelekî. Wî bêtir alîkariya te kir dema te dest bi karê hunerê kir. Gelkî gelkî alîkariya min kir. Azad wextê te dest pê kir te amûr lê dixist ya te pêr stra jî? Ewilî berî gizlêxîn min distra. Yanî berî ke ez bielimim Berî tu bielim bisqê belê. Min distira yanî medreseyê min distira. Yanî dengê te xweş bû berî tu bielime. Belê. Û piştî wê na ez elimî misqê jî. Belê. Û heta ana. Heta ana tu berdewam e. Baş Azad tu bi kî bandor em bêjin bi dengê kî bandor bû bêtir? Tu xwe nêzî medresa kîjan hunermendî dibîni? Bi rastî Ê em ji ewil di kêfa min gelkî ji Seîd ji Ebdilqadir dihat. Belê. Yanî Ebdilqadir Silêman ji piçûkanî de ez û Delîl jî em di sefkê de bûn. Belê. Û em li nefsa Harkê bûn jî. Yanî ji ewil di kêfa min jê re dihat û Seîd Yûsif jî kêfa min ji wî jî re tê teban bes ê gelek Ebdilqadir bû. Dengê te bêtirî nêzî Ebdilqadir Silêman e. Kêfa min gelkî jê re dihat ji ewil de. Belê silavê me ji bo wî hene. Gelek silavê me jê re hene. Gelek spas Azad. Em ê carekî din herin gel bîneran li ser ya weşana zindî. Kerem bike. Baş in kesên li me guhdar dikin rastî jî Azad dibêje dibêje kes muleseqata neşîne ji ber bi rastî jî wextê muleseqat tên gelek komênt xuyanî nakin ew ji hev dûr dibêjin divê muleseqata neşînin tenê komênta dişînin gelek spas ji bo we ku hûn me dişopînin. Rodî jî silavê xwe ji bo te heye. Silavê min jî re Rodî Ebid dibêje ew jî silavê xwe ji bo te dişîne. Gelek spas. Her wiha Ristem jî carekî din ew jî silavê xwe ji bo te dirê dike. Silavê min ji kişar hene. Çi kesê li me guhdar dike gelek silavê me ji wan hene. Azad gelek rastî jî gelek komênt ji me şandine. Azad bavê Bilind. Bavê Bilind silavê min jê re ne. Silavê me ji bo te hene Azad. Gelek komênta jî bi rastî me re ketî bername de Mizgîn Xelîl jî ew jî dibêje Xwedê we biwefiqîne serkeftinê ji bo we dixwazin. Gelek spas ji bo we. Xwaka min e Mizgîn. Xwişka te ye. Gelek spas Mizgîn. Silavê me ji ji Studya Bûyer hetanî cem te silavê me ji bo te hene. Îro hunermend Azad Berfo mêvanê xeleka me ye. Em kêfxweş in rastî. Hêva jî ew jî silavê xwe ji bo te dişîne. Her wiha jî. Silavê me jî re ne. Aynûr e dibêjim Aynûr e dibêje dengê te her li dinê be. Sax be spas. Gelek spas Aynûr. Ronahî jî dibêje hûn her hebin dengekî pir xweş e gelek spas Aynûr her wiha Xelîl Hemo jî dibêje. Xelîl Hemo jî xalê min û silavê min jî re na Xalê te ho îro îro guhdar û bînerên me hemî mirovê te ne. Ew jî ew jî hunermend e. Dengê me dirê û ez zanim ew jî li me guhdar dike na. Belê guhdar dike siriya weşana zindî wa komênta jî ji me rê dikin. Hunermendkî kevn e. Gelek spas. Bavê Şahî. Xelîl Hemo ha bavê Şahî gelek silavê me ji bo te hene mamoste Xelîl ca Rêber jî li ser ya weşana zindî me dişopîne gelek spas her wiha Heysem Mihemed jî Nûbar jî dibêje êvara we bixêr gelek spas êvara we teva bixêr bi gelek spas ji xwe wayê Azad got, we jî got gelek muleseqata neşînin ji bo komêntên me xuya bikin. Gelek komênt hûnda dibin ji ber muleseqata. Baş e em ê mêvanê xwe stranekî din jî jê guhdar bikin. Ciwan Mehmûd jî dibêje gelek gelek silav ji bo we. Silavê min jî gelek jê re hene. Gelek silav ê me jî ji bo te hene. Ciwan Mehmûd Ciwan Mehmûd jî. Ciwan Mehmûd jî layê metka min e. Rastî hevalekî me yê pir hêja ye ha ciwan ew jî studya wî heye ya tescîlê qeyd dike. Silavê me ji bo te hene ciwan. Gelek spas ji bo kesên li me guhdar dikin. Komêntên xwe rê bikin em ê carekî din werin gel we lê em ê herin gel mêvanê xwe em ê stranekî di jî jê guhdar bikin. Tamam berî ki em strangê dibêjin em ê merdelî vecerê bêjin. Ji ber min merdelî jî gotî. Û ji min xwestin ku mecale bi stranek merdelî jî em ê ji war bêjin. Belê ne me guhdar dikin. Pirsgirêk tune ye. Azad tu azad e tu çi distrê îro? وحدك في الغربة. الغربة هدتك كل يوم في موضة اشي حالتك. لا تقول مجبور انا ضلال من لا جبرتك. لا تقول مجبور لا تقول مجبور من لا جبرتك. وقر من امك تعبت وربتك بليت تعرى حرام من القصب جرتك. وقر من امي ضلال يقين رب السماء أمي آه. صدفة التقيت بملك سوت حالتي هلاك. صدفة التقيت بملك سوت حالتي هلاك. بجمالها قلبي كوى ضحكتها ناري طفى. بجمالها قلبي كوى ضحكتها ناري طفى. أخ ملك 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 حبتها بقلبي غلاك. آه ملك ملك محبتها بقلبي غلاك. لدعي لرب السماء يحميكي من الحسد ورحمي فيك السماء. آه. وحياة رب لخالقك محبتها بيوم تسرقك. وحياة رب لخالقك محبتها بيوم تسرقك. أهلي روح اطلبوها لعيش عمري بلا لا دعي لرب السماء يحميكي من الحسد. ربي يحميك السماء ويحميكي من الحسد. Wey te her hebî. Deng her li dinê bi azad. Gelek spas ji bo te. Wey sax be, spas ji te re jî. Gelek spas. Em carekî din herin gel bîneran li ser ya weşana zindî em binerin. Şêrîn Hesen jî dibêje silavê min ji bo we hene. Gelek spas Şêrîn. Her wiha Heysem Mihemed jî silavê xwe ji bo me rê kirine. Ristem jî carekî din dibê spas ji bo Radya Bûyer FM gelek spas. Her wiha jî Ebdulxefûr ser ya weşana zindî me dişopîne. Berfîn Hesen jî dibêje te ronî dayê. Berfîn silavê min jê re ne. Gelek spas. Qîza leya pê min e. Belê gelek spas Silavê min ji Berfîn. wê û malbata yê re hene. Silavê hunermend Azad ser ya weşana zindî ji xwe zindî zindî ji te re silava rê dike Berfîn. Herwiha Hesên jî ew jî kêfxweşiya xwe tîne ziman. Gelek spas. Cûdî Elî jî ew jî silavê xwe ji bo te hene. Gelek spas. Berfîn jî dibêje we ronî dayê. Herwiha Mizgîn Zêdan jî ew jî ser ya weşana zindî dibêje. Ca şahî. Silavê me ji bo te hene Mizgîn. Ew jî dibêje destê we nereze dengê we her li dinê be. Gelek spas Mizgîn. Elî Remko jî ew jî ji me re komênt rê kirine. Gelek gelek gurzê gula ji me rê kirine. Carekî hunermend kîjan hunermend bû carekî amade bû li vir rêbaz bû. Got kesekî yanî tenê gula jî ji me re bişînin kêfa me tê. Xweş e. Tu ji gulê xweştir dinî? Gul wa Elî Remko jî gelek gul ji me re şandine. Bavê Hikmet gelek spas û silavê me gelek jî re ne. Her wiha Emîn jî dibêje pir xweş bû. Gelek spas car Azad her wiha carekî din Mizgîn dibêje saeta we xweş. Gelek spas Mizgîn saeta te jî xweş got li ser ya weşana zindî me dişopîne. Gelek spas ji bo we Brahîm jî. Brahîm Xano ew jî dibêje silav û rêzê min ji bo we hene. Hikmet jî dibêje Azad Berfo hunermendekî pir hêja ye. Gelek spas Hikmet. Silavê me jî ji bo we hene her wiha silavê mêvanê me jî ji bo we hene. Şêrwan jî Şêro efwan Şêro jî ew jî silavê xwe ji bo te hene. Gelek spas em ê vegerin carekî din vegerin gel we. Komêntê xwe rê dikin nema muleseqata dişînin ha. Ê baş bû jî baş. Tenê dinivîsînin. Wisa gelek baş e. Em kêfxweş in. Baş e Azad em hinekî behsa berhemê te bikin. Kerem bike. Berhemê te çi hene? Berhemê min ê min tune ne. Bes. Ê te yê taybet tune ne. Bes berî ana klîpek çêkir a hunermendê nemir Seîd Yûsif. Belê. Rewşê Rewşenê. Ha, erê rast e te û nû kirî. Û înşallah yanî nêzîk ne dûr e me tişkî ne jî çêkin vê carê tişkî ê min bi yanî. Belê, vê nexê tiştekî te yê taybet e. Tişkî min bi vê carê. Belê. Tenê stranekî hunermend Seîd Yûsif. Ew tenê. Ew yek tenê, a Seîd Yûsif ew jî. Yanî tu difikirî ku stranê demê pêş de stranên nû çêkin. Înşallah. Belê. Min ji te re got nêzîk ne dûr e. Belê. Ema Em jî li bendî ne. Em ê ji li bendî berhemê te yê nû bin. Sax be. Azad gelek spas. Em Azad em ê stranekî ez û te bixwînin ji ber sîstema programê me de. Em ê a ez dilketim wan çawa. Ez dilketim wan çawa. Li gorî sîstemê gerek ez û te stranekî bixwînin. Em ê vê stranê bi hev re bixwînin. Ez dil ketim wan çava wê deqa li ser gerdenê wê deqa li ser gerdenê wê deqa li ser gerdenê Dil ber dilim buhayê Senadim malê dinê Senadim malê dinê Senadim malê dinê Ez ber dilim buhayê Senadim malê dinê Senadim malê dinê Senadim malê dinê. Ez ê malkêş ter çêkim ji nêrgiz û ji lala, ji nêrgiz û. jilala Ji nêrgiz û jilala. Ez ê dor wê biçînim bi şîlan û hilala, bi şîlan û hilala, bi şîlan û hilala. Ez ê dor wê biçînim bi şîlan û hilala, bi şîlan û hilala, bi şîlan û hilala. Ez dil ketim wan çava wê diqal ser gerdenê, wê diqal ser gerdenê, wê diqal ser gerdenê. Dilber dilim buhaye, stenadim malê dinê, stenadim malê dinê, stenadim malê dinê. Ez dil ketim wan çava wê deqal ser gerdenê, wê deqal ser gerdenê, wê deqal ser gerdenê. Dilber dilim buhayî stenadim malê dinê, stenadim malê dinê, stenadim malê dinê. Dilber dilim buhayî stenadim malê dinê, stenadim malê dinê, stenadim malê dinê. Wey te her hebî, wey te her hebî. Dengê te jî her hebe û gelekî spas. Gelek spas. Em bi hêvî ne bi dilê guhdara bû. Ji xwe strana ku me bi hev re xwend. Xweş bû, ji dengê te gelekî xweş bû. Spas ji Gelek te re û dengê te her spas bo hebe. te jî, dengê te jî her li dinê Sağ bi ol. Azad. Azad em ê vegerin gel bîneran carekî Kerem bike. din em binerin ji ber ser ya weşana zindî gelek komêntê Nisrîn Hisên jî dibêje êvar baş. Êvar baş. Hisên jî wek her tim li Hewlêrê rûdinê her tim bernameyê me dişopîne gelek spas Nisrîn silavê me ji vir hetanî Hewlêrê ji bo we hene. Hikmet carekî din komênta ji me rê dike her wiha Îlham Omerî jî dibê destê we sax be. Sax be spas. Gelek spas. Hêvî Ehmed jî dibêje Xwedê we biparêze hûn her hebin. Gelek spas Hêvî. Her wiha Azad Azad Bavê Bilind carekî din gelek komênta Azad Bavê Bilind ji me rê dike. Navê mû yî wek barî wê gelek komênta bişîne. Spas ji bo îna. Gelek spas Azad. Dibêje dengê we pir xweş bû Azad dibêje. Gelek spas Azad. Ez ji xwe em bihêvîne bi dilê we bi. Dîsa komêntê xwe rê bikin. Nisrîn Hisên dibêje ser çava tu mêvanê xwe. Gelek spas Nisrîn. Ji xwe Fexredîn Ebû Mihemed jî ew jî dibêje dengê we her li dinê be dengê azad berxwe û hunermend Nisrîn gelek spas ji bo we. Cano jî dibêje we ronî dayî. Emîn jî dibêje gelek xweş bû. Dibê stran gelek xweş bû. Baş e guhdar û bînerên me jî stran xweş bi jî dibêjin xweş bû. Gelek spas ji bo guhdar û bînerên bernameya Hunervîn bi taybet. Gelek silav ji bo we. Ku li ser ya weşana zindî we me dişopînin ji xwe Lem'a jî dibêje hûn her hebin. Gelek spas. Dibêje her bijî ji bo we. Lem'a jî li Elmanya rûdinê. Gelek spas Lem'a silavê me ji bo te hene silavê mêvanê me ji bo te û ji bo hemî guhdar û bîneran heye. Azad em hinek behsa bisqê bikin. Kerem bike. Bisq hîn te dî di demê berê de pir bisq dihat karanî stranên bi bisqê û a mesen bi di amûran stran dihatin qeydkirin. Yanî pir stranê me jî wisa bûn bi rastê jî û stranê me. Yanî em bêjin amûra bisqê jî amûrekî ya herêma me ya devera me ye. Ji me re çêbûyî. Ji me re çêbûyî û em pir pê em pir pê navdar in jî. Yanî hîn ew xweş xweşiya bisqê heye Azad. Hîn tê guhdarkirin. Xelas nabe xweşiyayê ti carî. Ne. Yanî êm yanî bi nisbe ji min re ez dibêjim belkî hingî kêfa min jê re tê nizanim. Belê. Rîwayeta min biçûkanî bû bes ez zanim xweşbûna bisqê xelas nabe. Her tim heye. Aletkî xweş e henûn e. Belê. Êm zilo dibînim û ekîd gelekê wek min jî hene û wek me got bizix bi xwe ji mer çêbûyî ji kurda yanî gerek ez bi tu zanî jî yanî ji kurda pêv kes lê naxîne. Belê taybet li milê Rojava. Yanî xweş e Bi gelekî. bisqê merûf in. Henûn e xweş e yanî em ev raya min e. Tu dibêjî yanî bisq tê guhdarkirin. Belê baş e. Tu hemî stranê xwe ser bisqê dibêjin. Ser bisqê û hin ken carna bi orgê jî re strêm. Bes yanî ê gelek. Bes xwe tu bisqê tu ji bisqê hez dike baş e. Bisq rastî jî amûrekî pir xweş û pir dengê wê pir xweş e û hemî hunermendên me yî navdar Giş bisqê dixînin. Giş rast jî hemî û em bêjin sêrbên stranê wan jî hemî Giş bisqê re giş bi bisqê yanî hatine tomarkirin. Rast e. Azad tu demê pêş de tu dixwazi stranekî bi gelek amûra çêk. Ew bi xwe bine ana strana rewşê rewşenê a me çêkir gelek alat hebûn. Yanî ne bes biziq bû yanî alatin de hebûn. Û xweş e yanî çiqas yanî merov çi aletê re bêje xweş e. Belê. Gorî pêşketina amûra. E. Yanî bes aleta esasî a ku dayê merov lê vedigere bisq e. Ya na wekî di çi aleta re bi xweş merov bistrê û çi uslûbê bi baş merov bistrê xweş e. Yê a taybet li cem te bisq gerek tu bi kar bîne. A dawî merov lê vedigere bisq e. Belê. Ana tu bêtirî xwe di şahî şahî û dawetan tu kar dikine? Karê te? Na şahiya Ê meselen. Gelek nêzî te bin. Ê nêzîkî min bin. Belê. Ez dibêjim yana şahiya bi şekil am yanî ez dernakif. Ha, şahî da. Bes hîwayeta min ji min re ez ji xwe re lê dixînim û ji hevalê xwe re dostê xwe re. Belê. Bes zêdî wilo na. Rast e me bisqata gelek xweş e, dengê te gelek xweş e. Dengê te jî gelekî xweş e û her hebe dengê te. Gelek spas Azad, dengê te jî her li dinê bi. Em ê carekî din herin gel bîneran. Li ser riya weşana zindî carekî din wela her wiha Azad Newroz dibêje silav û rêzê min ji Elmanya ji mêvanê te re hene. Gelek spas Nîroz te spas dikin. Bavê birader jî ew jî silavê xwe ji bo. Cewr neh germ bûye gelkî me av vexwar îro. Ev vext azad e. Ava ji xwe me av danî ji bo tu vexwe. Diya Azad jî xwe silavê xwe ji bo me hene her wiha Basil ew jî silavê xwe ji bo me çîne dibê dengê we gelek xweş e. Gelek spas ji bo kesên li me guhdar û temaşe dikin. Serbest Temo jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Gelek silavê me ji bo te hene. Bêrîvan Kîkî jî ji xwe gurzekî gul şandiye. Me got gurzekî gula bişînin hunermendê me kêfxweş dibin ew jî gula dişînin. Spas ji gişa re. Rastî jî hunermend wisa niha tenê win gulekî ji war bişînin kêfxweş dibin. Hew wisa kêfxweş dibin. Rast. Zeynep jî dibêje dengê we her li dinê be. Gelek spas Zeynep. Ji xwe em binerin dema bernameyê me jî çiqas maye. Kesên li ser kontrolê deh deqeyê me maye û kesên li ser kontrolê jî dibêje deh deqeyê me. Wext zû çû. Tu pê nehisiya. Mamoste Baş em bi hêvî me te aciz nekir mamoste. Na gelekî ez kêfxweş im. Ji ber ku ez kêfxweş im zû çû wext. Ne. Gelek spas rastî jî em jî em jî kêfxweş in û em jî aciz bûn û wextê me pir zû çû. Li gel te gelek spas Azad ji xwe ji bo em ê komentên dawî bixwînin. Ji xwe bavê Munîr jî dibêje silavê min ji bo we hene. Gelek spas. Bavê Munîr laya pê min gelek silavê min jê re. Belê gelek silavê mêvanê me û silavê me jî ji bo te hene Munîr. Her wiha şê Şivan Şivan ew jî dibêje êvar baş. Gelek spas. Canê Mehmûd jî dibêje we ronî dayê gelek spas silavê wê ji bo te hene gelek spas. Bi rastî jî gelek jê hene her tim bernameyê me dişopînin bûne hevalê bernameyê me. Bernameyê we xweş e ez jî ez lê guhdar dikim. Tu jî dişopîne? Baş e em te jî em te jî spas dikin Azad di hundirê stûdya bûye. Gelek spas Azad her wiha bavê Xerîb jî dibêje silavê min ji bo we hene. Gelek spas bavê Xerîb. Komên tên bi rastî komên gelek tên. Ji xwe bernameyê me jî wek kontrolê got dawî bû em pê nehisiyan jî. Bêrîvan Kîkî jî her wiha dîsa carekî din Şêrwan. Baş e Azad em ji dîdar û sohbeta te têr nebûn bi rastî jî. Gelek spas ji te re. Em te gelek spas dikin. Ji xwe Azad deh deqê me yê dawî mane. Em ê bidin te tê ji me re gurzekî stran wisa xweş bêje. Ji bo guhdar û bînerên me. Ji xwe berî tu dest pê bike ez ê xatirê xwe ji bo guhdara guhdar û bîneran û kesên li ser ya weşana zindî jî me çopîne em ê xatirê xwe ji bo wan bixwazin û em ê vegerin gel te. Guhdar û bînerên bernameya Hunervîn em vê heftiyê jî wisa gihiştin dawiya xeleka xwe. Em we spas dikin ku li ser ya weşana zindî we me şopan. Gelek spas ji bo we. Her wiha jî spasiya hunermend Azad Berfo dikin. Sağ be em ê strana dawî a hunermend Bavê Delîl em ê bêjin Abdulkadir Silêman. Belê. Elbet ji xwe. Gurzekî gul tê ji me re bêje. Deh deqeyê me mane tê bêje. Ez te spas dikim Azad ji bo hatina te. Em hêvîn me te aciz nekiribû. Ebeden bilakis gelek kêfa min hat û ez gelek kêfxweş bûm. Gelek spas. Her wiha jî ji xwe spasiya em ji bîr nekin. Spasiya her du hevkarê xwe li ser kontrolê Merwan Ehmed û Şêrîn Misewer ew jî pir diwestin li pişt kontrolê. Gelek spas ji bo we. Her wiha Îmad jî ji xwe wa li pişt kontrolê ew jî kêfxweş e. Gelek spas ji xwe. Em ê derfetê bidin mêvanê xwe wê stranên gurzên strana yên dawî ji me re bêje. Fermo Azad tê çi bêje? Me wek me got me ya Abdulkadir me bêjin dawî. Belê. Sê di stran sê strana tu dikare bixwîne. Tamam. Emrê te, emrê te li ser sera emrê te. Emrê te, emrê te li ser sera emrê te. Ez dilê te nahêlim bi wa herdu çavê te. Ez dilê te nahêlim bi wa herdu çavê te. Dîmen tî avê delala dê û bavê Dîmen tî avê delala dê û bavê Ji te pê ve min avê ka mirina bi destê te û ji te pê ve min avê Sebra min ayê bê te. Hişte dikim te dixwazim. te birîndarim Şev û rojê ez dinalim Ew ser serê bûye zalim dil xerab û spê nikarim Ser serê bûye zalim dil xerab û spê nikarim. Ez kuştim wî zimanî, wî zimanî, wî zimanî, wî zimanî Te ji navê min deranî. Ez kuştim wî zimanî, te ji navê min deranî. Bavê dila fala zanê te naxine ber vî canî. Hawar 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 ew dîtina te ew xwe dijwar Hawar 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 ew dîtina te ew xwe dijwar Wela ez xortkî ciwan bûm law tezkirim kalê sedsal Wela ez xortkî ciwan bûm law tezkirim kalê sedsal. Ez kuştim wî zimanî, wî zimanî, wî zimanî Te ji navê min deranî. Ez kuştim wî zimanî, te ji navê min deranî. Bavê dila fala zanê te naxine ber vî janî. Ji kerbê te birîndar im, şev û rojê ez dinalim. Ji kerbê te birîndar im, şev û rojê ez dinalim. Ew ser serê.